السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Имам Ибн Къаййим, рахьимахуллахӀ, цо даздина «الداء والدواء» олуш долу жайна доьшуш хьадогӀуш ду вай. Иза лазаран дарба аьлла цӀе тиллина цо. Лазар хӀун ду? Къинош ду. Цуьнан дарба хӀун ду? Хьо АллахӀана герга вахар. Лазар кхета стагана, амма цуьнан дарба лаха деза цо. Ткъа царах цхьа дакъа цо: «ومن أنفع الأدوية», уггар а чӀогӀа пайда цу дарбан, уггар чӀогӀа лазаран дарба хӀун ду? «الإلحاح في الدعاء». ДуӀангахьа хьо дуккха тийжар АллахӀига. Цхьацца дина а ца Ӏаш и дуӀа, сих ца луш. Хьан жоп ца деллера аьлла, иштта АллахӀига тийжаш, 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 иштта и дар. Уггар чӀогӀа дарба ду аьлла цо иза. АллахӀа Къуръан чохь ма аьлла: «وعلى جنوبهم», шайн агӀонашка дӀатийжинера уьш, боху АллахӀа. «ويتفكرون في خلق السماوات والأرض», ойланаш йора цара стигланаш кхоьллина хилар АллахӀа, латтанаш кхоьллина хилар. ТӀаккха олура цара: «ربنا», хӀай тхан Дела. То есть АллахӀига тийжаш ма бу уьш, кхайкхаш бу уьш АллахӀига. «ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار». Эрна кхоьллина дац-кх ахь хӀара стигланаш а, латтанаш а. ЦӀена ву-кх хьо, я АллахӀ, лардехьа тхо къинан Ӏазапах. ХӀун олура цара? «ربنا», вуха АллахӀига тийжаш бу уьш. То есть «ربنا، ربنا» бохуш АллахӀига тийжаш бу уьш. Илхьах ю иза, илхьах ю иза. «ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته». Тхан Дела, боккъала ахь жоьжахати чу вахийтинарг хир ву-кх гӀайгӀане. «وما للظالمين من أنصار». И зуламхошна хир ма бац накъостий, царна гӀо дан стаг хир ма вац, и олу цара. Вуха олу цара: «ربنا», вуха АллахӀига тийжаш бу уьш. «ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان». ХӀай тхан Дела, хезара тхуна кхайкхам, иймане дуьйла бохуш. «أن آمنوا بربكم», вуха шайн Деле ийман дилла бохуш кхайкхам хезара тхуна. «فآمنا», тхо дарк ма даьхкира иймане. «ربنا», олу цара вуха, хӀай тхан Дела, «فاغفر لنا ذنوبنا», гечдехьа тхан къиношна. «وكفر عنا سيئاتنا», иштта тхан гӀалатлонашна. «وتوفنا مع الأبرار», дӀакхалхар ло ахь тхуна дикачу нахаца. Вовттар, дӀакхалхар, вуха олу цара: «ربنا», то есть кхуза гойна аяташкахь, «ربنا، ربنا» бохуш, хьадогӀуш ду-кх иза. Цхьана меттиге ца аьллахь цара, иштта олуш хилла-кх цара, тийжаш хилла-кх уьш АллахӀига: «ربنا، ربنا» бохуш. «ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك». Тхан Дела, ло ахь хьайн пайхамаршца йина йолу чӀагӀо. То есть пайхамаршка хьан йина йолу чӀагӀо ло ахь тхуна, кхочушйе ахь. «ولا تخزنا يوم القيامة», гӀайгӀане ма де ахь тхо къематдийнахь. «إنك لا تخلف الميعاد». Боккъала хьан йина йолу чӀагӀо йохуш вацара-кх хьо. ТӀаккха АллахӀа боху. То есть цара оккхузахь, масийтта аятангахьа билгалдаьккхи-кх, цхьа уза «ربنا» аьлла цара, ши уза «ربنا», кхо уза «ربنا», диъ уза «ربنا», пхи уза «ربنا، ربنا» бохуш АллахӀига тийжаш хилла уьш, тӀаьххьара АллахӀа боху: «فاستجاب لهم ربهم», церан Дала царна жоп делира хьуна. Иштта и илхьах яр дуй, АллахӀига тийжар. Цхьа жоп ца деллера ца Ӏаш, тийжар, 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 тӀаьххьара АллахӀа жоп луш ду-кх аятангахь ма-аллара. Абу ХӀурайрата дуьйцу, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: «من لم يسأل الله يغضب عليه». Ахь АллахӀе ца доьхахь, АллахӀ хьуна оьгӀаз воьдур ву хьуна, аьлла пайхамара. То есть хьо АллахӀе товжина хила везаш ву даиман, жима а, доккха а, муьлхха а ду, хьайн хьашт АллахӀе кховдо дезаш ду ахь. Амма хьо хьайга, хьайн ницкъ болуш ву, хьайн корматалла долуш ву, хьайн хьекъал долуш ву, хьайна а хаьа бохуш, хьо хьай-хьай тийжаш вуй хьо, АллахӀ хьуна оьгӀаз воьдуш ву, хьан кхолламхо ву. Хьо гӀийла ву АллахӀа, хьоьга хьаште вац, хьо ву АллахӀе хьаште. Цундела самад ву иза, самодостаточный. Шен халкъе цхьа а хӀуманга хьаште а воцуш, и халкъ шайга хьаште дер верг ву иза АллахӀ. Цундела АллахӀе товжа дезаш ду, АллахӀе деха дезаш ду. Сахьихь Хьакимас дуьйцу, Сахьихь жайнан чохь Хьаким. من حديث أنس, Анас бин Малика аьлла. عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира аьлла: «لا تعجزوا في الدعاء». Шайн доӀан тӀехь мало ма йовлаш, боху пайхамара. «فإنه لا يهلك مع الدعاء أحد». ДоӀа деш цхьаьна, доӀа деш волуш стаг хӀаллаквер вац хьуна. То есть доӀа деш болуш наха уьш хӀаллакбер бац хьуна боху, цу тӀехь мало ма елаш. Хьо доӀа деш а волуша, АллахӀ хьо хӀаллаквер вац хьуна. وذكر الأوزاعي عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت, Ӏайшас дуьйцу: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро элира аьлла: إن الله يحب الملحين في الدعاء. Боккъал АллахӀна дукха беза хьуна АллахӀе туьйжуш болу нах. Масалан, ربنا، ربنا، ربنا бохуш туьйзина кхуш дуккха АллахӀе. Иштта хьо АллахӀе туьйжуш, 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 иштта болу нах АллахӀна дукха беза хьуна аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. ومن الآفات التي تمنع ترتب أثر الدعاء عليه. Иштта хьан доӀа дуй, цуьнан стом гучу ца балар бахьана хӀун ду? И дуьйцу. Масалан, цуьнан стом гучу ца балар бахьана хӀун ду? أن يستعجل العبد, сихвалар лай. АллахӀе доьхуш хьуна сихвалар. Сиха жоп дезар. ويستبطئ الإجابة. И жоп дӀататтаделча, жимма хене даьлча жоп ца луш. Жоп хьакхочуш, хьа ца кхочуш, хене даьлча, цунах дог диллар, цунах вухавалар. فيستحسر ويدع الدعاء. То есть, цунах мало а йина, и доӀа дитар. Сихвелли иза, жоп хьакхочуш дац, уже дог дели цунна, и доӀа дити цо доӀа дар. Вот, и ду-кх хьан доӀан жоп ца далар бахьана. وهو بمنزلة من بذر بذرا. Масал даладо Ибн Къаййима. И ву хьуна боху. Цхьа хӀума дӀайоьхна цо, масалан, кхаа буртиг дӀабоьхна цо я кхо буртиг дӀабоьхна цо я милла а тӀейолуш цхьа зерно дӀадоьхна цо латте. أو غرس غراسا, я дитт дӀадоьхна цо, масалан. فجعل يتعاهده ويسقيه. Цул тӀаьхьа волавелла асар деш, цунна хи дуттуш, и тӀеяккха гӀерташ, болх бан волавелла иза. فلما استبطأ كماله. И тӀеялар жимма хьеделла цунна, тӀе ца йолуш. وإدراكه تركه وأهمله. Цул тӀаьхьа йитина цо бала а боцуш. Иштта ву иза боху. ДоӀа дан волавеллера иза, амма и цуьнан сих дезар бахьана долуш, уже дог диллина, цуьнан жоп сих хьа ца кхочун дера, уже дог диллина дитина цо иза. Амма жоп кхочуш ма дара жимма Ӏийнахь, дӀайоьхна йолу хӀума муха тӀейоьр яра, цо хи а дуттуш, хӀума лелийна, хьан тӀеер ма яра цунна иза. Иштта. Амма тӀейолуш хьана цо иза йитина, дӀавахана иза цигара, а важа тӀеяла цунна ца кхаьчна иза. Иштта ду доӀа. Жоп кхоччуш хьана цо дитина иза. Иштта бо Ибн Къаййима. وفي صحيح البخاري, Бухарис дуьйцу, من حديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрата дуьйцу, قال, пайхамаро элира, صلى الله عليه وسلم: يستجاب لأحدكم ما لم يعجل. Шуна жоп лур ду шуна, боху пайхамаро, шу сих ца делчхьана. Бухарис дийцина хьадис ду-кх. Шу сих ца делчхьана, АллахӀа шуна жоп лур ду шуна. يقول, олу цо сихлой: دعوت, дийхира ша АллахӀе, فلم يستجب لي, амма шена жоп ца делира. Цо и ца аьлчхьана жоп лур ду цунна, боху пайхамаро. وفي صحيح مسلم, Муслимас дийцина сахьихь хьадис ду: لا يزال يستجاب للعبد, боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Жоп ца луш вуьтур вац шуна лай, ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم ما لم يستعجل. Цо къинехь долу хӀума а ца дехчхьана, гергарлонаш хедош долу хӀума а цо ца дехчхьана, и сих ца велчхьана, и кхо хӀума лардан дезаш ду цо. Хьо доьхуш долу хӀума, къа леташ долу хӀума доьхуш вац хьо, масалан, хьайн къа лато аьтто белахь, важа делахь бохуш, къа леташ хӀума а ца доьху хьо АллахӀе. Я гергарлонаш хедо, я АллахӀ, шинне дов даккхалахь, я цу шинна гергарло хаделахь, я цунна и суна гена ваккхалахь бохуш, хьан гергара стаг, пайда волу стаг. Иза а ца доьху цо, иза сиха а ца ло иза. И кхо хӀума цо лардичхьана, боху пайхамаро, жоп лур ду цунна. قيل يا رسول الله, цхьамма хаьттина пайхамаре, хӀей Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, وما الاستعجال, хӀун ду и сихвалар аьлла. То есть шиннах кхеташ бу сахьабаш, амма сихвалар кхета ца кхетта, хӀун ду аьлла цара. قال, пайхамаро аьлла: يقول قد دعوت وقد دعوت. Дийхира ша АллахӀе, дийхира ша АллахӀе, олу цо. فلم أر يستجيب لي, амма шена жоп луш ца гира шена. فيستحسر عند ذلك. Цул тӀаьхьа гӀелло иза, дог долу цунна. ويدع الدعاء, дуӀа дуьту цо. И ду аьлла сихвалар. وفي مسند أحمد, Ахьмада шен Муснад жайнан чу дуьйцу, من حديث أنس, Анаса элира аьлла, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро элира аьлла: لا يزال العبد بخير ما لم يستعجل. И стаге кхочуш долу дика дӀадер дац хьуна, и сих ца велчхьана. قالوا, сахьабаша хаьттина: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، كيف يستعجل؟ Муха хир ву и сихвалар аьлла. قال, пайхамаро аьлла: يقول قد دعوت ربي فلم يستجب لي. Ша дийхира шайн Деле, амма шена жоп ца делира, и ду сихвалар. То есть цунна хаа дезаш ду жоп кхочур дуй. Пайхамаро шуна жоп даллане лур ду шуна ма аьлла хьадисангахь, шу сих ца делчхьана. وإذا جمع الدعاء حضور القلب وجمعيته بكليته على المطلوب. Амма кхузахь уггар важный момент ю. ДуӀа деш волу стага даггара и дар. Даггара и дар. Хан цо ларъяр. АллахӀна вахьтани хилар. АллахӀна хьасталуш и хилар. Ша доьхуш долу хӀуманна тӀехь. وصادف وقتا من أوقات الإجابة الستة وهي, иштта ялх хан ларъяр, ялх момент буьйцу Ибн Къаййима. Яр ялх хан ларъелахь олу цо. Хьалхарниг الثلث الأخير, тӀаьххьара кхоалгӀа часть йисаш буйса, тахаджуд хан ю иза. Цу хан чохь дина долу доӀан жоп луш ду. И дош хьана, цо ма-аллара, حضور القلب хила дезаш ду, хьан даггара хила дезаш ду и доӀа. То есть, ши куьг ира хьан дагӀина яла, яра лола яла, важа иза а бохуша, цхьа хӀуманаш ойланаш йолуш декха дезаш дац. АллахӀ тӀе а вирзина, даггара маттош арадоккхуш. Даггара маттош арадоккхуш. Ханна а ларйина, третий час ночи хьалагӀеттина ву, АллахӀ даггара тӀе вирзина ву, даггара АллахӀ доьхуш доӀа хӀотта, и доӀан жоп луш ду. من الليل وعند الأذان, азан дош хьан. الله أكبر، الله أكبر аьлла сецча, тӀаьхьа الله أكبر، الله أكبر аьлла цига доӀа дар шин такбиратан юкъахь, я шин любой шин къамелан юкъахь. وبين الأذان والإقامة. Азанний, икъаматана юкъахь. Масалан, азан дина даьлла, къаматта минут 15-20 юьсу. Цу юкъахь доӀа дар, доӀан жоп луш хан ю. والأدبار الصلوات المكتوبات. Иштта фарз ламазашна тӀехь, цхьаболу Ӏеламнаха ташаххуд дешанчо, аттахьият дешанчо тӀехь салам даллалц ду аьлла яра, цхьаболчара салам деллачул тӀехь ду аьлла. وعند صعود الإمام يوم الجمعة على المنبر حتى تقضي الصلاة. ПӀераскан дийнахьа имам минбар тӀе хьала ма ваьллина, иццал дӀайолуш ю хан, и ламаз дина валлалц. Минбар тӀе а ваьлла, хутба дина цо, и хутба дош юкъахьа а доӀа деш ву, масалан, хьайгахь. И хутба дина ваьлча, ламаз дина валлалц. Минбар тӀера ламаз чекхдаллалц йолу хан чохь доӀан жоп луш ду. وآخر ساعة بعد العصر من ذلك اليوم. Цу дийнахьа тӀаьххьара сахьт дисича, малхбуза ламазан тӀехь, маьрхаш молла кхайкха. وصادف خشوعا في القلب. Амма лардан дезарг хӀун ду? Лардан дезарг хушуъ ю-кх, вахьтаьрна хилар, АллахӀ кхерар, смиренность юй хьан дагаца йолу. وانكسارا بين يدي ربي, АллахӀна хьалха вахьтаьрна хила везаш ву хьайн, АллахӀна хьалха вуй хууш. وذلا له وتضرعا ورقة, то есть хьесталуш, вахьтаьрна АллахӀна. واستقبل الداعي قبلة, къиблате вирзина хила везаш ву. وكان على طهارة, ламаз керахь хила дезаш ду. ورفع يديه إلى الله تعالى, АллахӀна ши куьг хьалаайдина хила дезаш ду АллахӀна тӀе. وبدأ بحمد الله وثناء عليه, волуш хьан доӀа деш, АллахӀна хастам бина, АллахӀна сана яла езаш ю, то есть الحمد لله رب العالمين аьлла, АллахӀ хасто везаш ву. ثم ثنى بالصلاة على محمد عبده ورسوله, цул тӀаьхьа пайхамарна салават дала дезаш ду. ثم قدم بين يديه حاجته التوبة والاستغفار. Цул тӀаьхьа хьайн цхьа хӀума дехале, АллахӀе гечдар дезаш ду, АллахӀе тоба дан дезаш ду. То есть доӀан бехкамаш бу ерш. ثم دخل على الله, цул тӀаьхьа АллахӀна тӀевоьрзуш ву. وألح عليه, вайна ма-дийццара, иштта тӀевир дуккха а доьхуш ду ахь хӀума. То есть, я АллахӀ, яра лолахь суна аьлла, цечу вац, тӀетаъош, тӀетаъош деха дезаш ду боху. في مسألة. وتملقه, хьесталуш АллахӀна. ودعاه رغبة ورهبة. Доьхуш хьана АллахӀ кхера а кхоьруш, АллахӀ къинхетаме са а туьйсуш деха дезаш ду. وتوسل إليه بأسمائه, тӀаккха АллахӀ цӀерашца, АллахӀ цӀерашца АллахӀе верза везаш ву, масалан, гечдар доьхуш валахьа, я Рахьман, я ГӀафур, рицкъ доьхуш валахьа, я Маннан, я Раззакъ, وصفاته, иштта АллахӀ сифаташца, وتوحيده, АллахӀ тавхьидца, тавхьид, ла илахӀа иллаллахӀ, хьахош юкъе. وقدم بين يدي دعائه صدقة. Иштта хьайн доӀа дала хьалха сагӀина хӀума ялар. ХӀинца боху Ибн Къаййима: فإن هذا الدعاء, баккъала хӀара доӀа, لا يكاد يرد أبدا. Укх доӀан жоп ца луш абадан бакъ дац хьуна боху. То есть, укхун жоп ца луш къенне Ӏер вац хьуна АллахӀ. ولا سيما إن صادف الأدعية التي أخبر النبي عليه الصلاة والسلام أنها مزنمة الإجابة. Нагахь санна пайхамаро дина долу доӀанаш ахь хоржахь, и готтура а дика хир ду хьуна боху. أو أنها متضمنة للاسم الأعظم. Исмул АӀзам цӀе йолуш долу доӀа ахь хоржахь, готтура дика ду хьуна. Иза вай тӀаьхьа хьадийцар ду, иншааллахӀ, тӀаьхьа йогӀуш урокан. والحمد لله رب العالمين. Кху тӀехь ерзор ю вай урок.